Se bhór géadfáilt an sagadtí Páirc mhóra líis higher an sa I bord líise trónóna de chluthe leachcheannis, Idirmheánach Peile na hÉireann, idir Cill na Martra ó Cork agus an Caisleán Naomh Caoimhín ó Roscommon. Tá sin na lá áling gréine an sa bord líise na slúte bailúisteach an sa agus céigúlamídig tús mí anar ní chredfáid sin na féchan amach drumclan na Páirc aus an down agus mar derm se lá gréine céigúil fucht golóraing tá na canílacha aus a gcóir chluthe Peile an sa trónóna. Se áit ag chluthe ceannis na hÉireann sin an dúis tas na bútóirí tá a going go bhfuil áit buinteach hanahéin ag Naomh Pádraig Cileánach ó Iescart Ardmhacha an lábhanúachtar cosisiúd. Héna héinte gona nád a héinteag gona fia alhanna I bar taltan níos túisce a céimh lótha I barc an Craobh an tachtan seachúing sinníon ceist fór. Well, caiimid súl chun ceing ar na fórna bheith go dul chun Páirc an sa trónóna agus tos nóid le cortha Roscommon an Caisleán Naomh Caoimhín. David Farrell hosnoig sa cúldómh trónón agus trí ahrú déanaach déanta chun chéad ceannach son sa lína lán cúil le Eddie Creed na stig inonna David Finneran. Jack Keane agus Thomas Callahan taobh leis agus an son lína lechúil atá láidir Padraig Joyce, Sean Joyce agus David Quinn. Bert Cumas go leir na Páirc Jonathan Hester agus an captain Michael Conroy agus an chéad ahrú eile sa lína lechasach bhar fithedó Shane Keenan istigh inonna Seamus Stenson, Owen O'Connell agus Donald Brennan taobh leis agus an son lína lán tosig bríomhar cá Darren McDermott agus Adam McDermott ach buile dómh ní hosnóig Aaron McDermott a sic sa chúine tagan Peter Farrell le caf iver fiche sé isteachna ionad siúd. Anis Cill na Martra agus an cúigar déag a dul chun Páirc mar raníocht níos túis go roch na seachtainna. Páirc ó Craobh a tasnú sa cúldómh agus lína lán chúl láidir ó sa chabhar amach le Colm McLaughlin Taigó Corkra agus Finéin ó Féiceáil. Danny O'Connell, Sean O'Ferré agus Keane O'Ferré sa lína lechúil agus a rís beag anna chaimhlann til lár Páirc trónóna Anton O'Cuna ag Idirmheánach agus captain na fórna Gearóid Ghuilé. Tá tosathe bríomhracha ní léon dát fé, Dan O'Denine ag Idir de, Ciarán O'Denine ag Idir Haindíag agus Damien O'Hurdle taobh leis agus lína lán tosig atá bríomhar agus browsach Mike O'Denine, Míchéal ó Deasúna agus an fear sig sa chúine ag caitheamh Idir cuaigdéag fionn bara ó héilethe se tá na slúite ag bailúisteach a gcónaí an sagadtí Páirc líise tá ag súl go mór leis an gaibhlant áirithe sa agus sa áit in san chluthe ceannis an dúis dos na bútóirí na himmerthirí ó Caisleán Riabhach Naomh Caoimhín meisteach caintlen Míchéal an son, Cill na Martra fós ag leirtlen Míchéal an son ach bhí aistear fada ag an dáhéamh contactan sa thug an Caisleán Riabhach Naomh Caoimhín Craobh Idirmheánach Roscommon lótha agus an bua ag a deire a gona éire óg agus cúlín déanaach in amcútah gorta ag Adam McDermott. An son chúdar araig agus thugtar Craobh chonachta ló agus an rud a dhéanantar bhúdar ar orna as cúntaobh bhuío agus na Gaillimhe chun an áit sin a bhaintach. Sa chluthe leachcheannis ar dúis I gcuine íscaig agus an son muine an bhea manister I gluthe ceannis chonachta in túm dó a ceartaigh le nád a hocht agus an lábhanúachtar na cúla teacht ó Owen O'Connell agus Nathan Bly. An son ar déobh eile don géadú riomh Craobh príomhghrád Idirmheánach tugalóig Cill na Martra agus cad é mar chaimhlann a bhí acu in san chluthe ceannis le gormathe bheann trí. Shane O'Denine a tháinig isteach mar ionadaí agus fuair sin trí cúlín dearnach chun an bua a thart dómh. Araig go chuig astra Cill na Martra an son go dtí chluthe leachcheannis nó chluthe carú ceannis na mún agus an lábhanúachtar a gcuineh Cill an clár. Baillion bhfuilin Caisleán na maine an son I barci chúna sa chluthe leachcheannis an bua cá ríist agus an son ag gluthe ceannis na mún ar an 10 lád a bhí na nollag bhí bua éasca cá a gcuine champíní limaní mongrat Naomh Pól trí dó díag I gcuine nád a deise. Tá an turkey roast ag an dáhéamh, tá olivúcháin agus prepáil déanta th nollag ach tá an súl ar fad inis ar Páirc mhóra agus chluthe leachcheannis Peile Idirmheánach na hÉireann. An slua mór inis ar na cosa don amhrán náisiúnta.
Se tá slua mór ballisteach an saodí Páirc líise tránóna sin ag súl go mór leis an Caisleán. Tá maintir chorcaí kilometr mar raibhann na núidir le beagán ach é sin ráite tá fuair láidir an Caisleán Riabhach agus bhí chearcamíoch anna Caisleán fadar fadan so going an green go hard sa spéir seach san súla orringa bheoh spéclí grain agus hatí a tastáil ag tús mí angar ach níl mid ag garán tá mid ag súl go mór leis an Caisleán agus ag fécinn slua fós ag bailúisteach in san seastán atá os argóir. Maintir an Caisleán Riabhach imisteach a dísan na náideach na focailíarnach an son ag banistóir Cill na Martra John Evans Low an fear as Caisleán tá tucha blion caiteige ag banistú fórna seo lá Mhórdha. Nes an réiteoir sin é fear os na sár séalaigh a Gaildara Brendan Cawley agus é sin na Craobh leis na himmerthirí ón dá éh agus gachrad beag na cholamh inis I Páirc líise chun tús a chur leis an gluthe leachcheannis sá. Cuoinnig trí ahrú déanaach déanta ag an Caisleán Riabhach agus an fear chuntarteach Aaron McDermott gan a bheith ar fáil eis na bhuaigh craobhann chun dóibh leis an gúlín dearna cúgnóm de Naomh cútamh gortathe ach Peter fearr listeach ina áit a cáfis nach ambeach sile feiscint ar bail agus an cléthe seo a dulraig an ceantar catisteach sile búte glán an sá ag Cill na Martra agus an ceantar na mithe siirgtí Cíní ó Foré. Beis ag súla tús maith an sá Seán ó Foré inis an ceantar an sleánnaisteach gan aigeanach le António Cúna spás ó sa chóramach pas garad. Tás a bríomhracha beis siad fáineach tugann siad go bhfuil ammacha agus immerthirí den chéad scá agus tréáil go leor déanta ar nolag íhannála go dain agus lála Stefán an pas sin sleánnaisteach na cosantóirí an Caisleán Riabhach begáín colateach an agus tá deise tús na himmartha ag Cill na Martraach deachirtaí an pas a thart ag deire cofaile le Míchéal danín seach sa lára hain siú Cíní ó Foré ríist thosaigh an glúiseachtá nes António Cúna ríist. Dín taobh Haldon Farc smacht a gáling a sigan son ag Daniel O'Danín seansa go siú tá Burton aici leis an ceantar garda seachatí Míchéal ó Deasúna an Deasúna fósadalta oscailtaí an tá beidir gohfuil deisintá ag Cill na Martra ar cúil tá seans ag Danny O'Connell is stigeann an réiteoir ag scuile leis agus ag a deire bhil níl an chuntóir glanta go fóil tealamh ag Cill na Martra trasna cúil an tá agus Harran trasnán ag Míchéal O'Danín an chéad scór aimse an tá ag Cill na Martra tréis nómad agus 10 second. Míchéal O'Danín bhí seans beidir an son ag ó Deasúna ar chúil ach ag a deire isteachadín Danínach Harran trasnán agus an chéad scór ag Cill na Martra. Se bhí brúg a cint an son ar chosantóirí an Caisleán Riabhach Naomh Caoimhín agus tá spáin sin chuntarte san na tosathe seo Cill na Martra. Leis sin kickamach san na mithir stray ag David Farrell agus ceantócha go maransa agus Seán ó Foré inis le sealamh ceantar cailte go siúd chunir don lína díreach go mád heileiste an son agus déanta go má ag Cill na Martra sealamh ríist ag Míchéal O'Danín i dhéimse an chéad cúlín dóibh. Cíní ó Foré ríist sealamh ar fad chéad dá nómad ag Cill na Martra agus teachtamach inis tá fin éon ó Caisleán. Is brál ó lehead na Páirc a gúsáid agus tá cinnta go bhfuil go leor cleachta agus tréála déanta lo le cúpla seachtainús an ceantar na mithir stray seo deisenis ag an Caisleán Riabhach agus maintir Naomh Caoimhín ó Roscommon dollar an ounce an ceantar garad a dí Páirc Joyce. Las Mhórdha Davesa tá Ón O'Connell agus seachtaí Jonathan Hester na Sean Joyce lína immerthirí Olaf chun ounsaí a hosnú de chortha Roscommon agus connachta. Ceansa imeisteach agus sealamh a gcónaí ag Naomh Caoimhín. Leis an dúlgus ibreoibh cosanta ar Cill na Martra seachúin inis Páirc Joyce. Ceann ma imeisteach a siú tóiste fuirfa go dtí Adam McDermott tá siad bríomhach anna chosant is si gana Cill na Martra deachirtaí ag gáilteach tá Cailísh an son feice ag an réiteoir Brendan Cawley agus beag an kickséir sin a bhábhar Cill na Martra tócha go mairg Taigo Corkra. Ciarán O'Danín inis. Cíní ó Foré go leor sealamh a feice go siúd go dtí seo tróna Taigo Corkra inis a teachtamach an banistóir fearristeach sin é John Evans. Agus dar nó go leor daoine le héidir Gearóid a Héile agus nóla léire ag carú leis an bhuair am lína seachúing amach aríis Taigo Corkra spás ó sa chóramach ag go bhfuil sé caithfimhar tríos brála seil chun tosaigh seachtaí Dan O'Danín. Dar nó taithíidir chun déile chorcaig Ciarán O'Danín inis tá spás ar Dave Sudden Farc áta tá captain Gearóid a Ghuiléig fannacht an ceansa.
Coolí Naomh go dtí seo is sin na teacht ó Míchéal den chéad nómant an cléthe. Dan ó den ríist mar choúidir an santa Jack Keane ó den fósadal Cairc Tastáil. Lord na Peile Cill tá seán ó for rééis smach de gáling aige an count choir síos ag go deir an passamach an sá go dtí Ciarán ó den sellver fad go dtí seo gabh leis ag Cill na Martra an count son na dolisteach ag go deire gardisteach dí lámh a chúlbáire David Farrell agus deise go siúd é sin na glanna. Eddie Cretan, dar nó hosig sé siúd an anad David Finnerton sa Tráchtaire trí harú déanaach déanta ag Caisleán riach Naomh Caoimhín agus seachúní ar núnsaí tá siad lorg scóráil an níos ganna ceanháin feicithe go dtí seo Tráchtaire ach dóhan ama fóstal dála sin é for fidó Shane Keenan. Ceann sa sleanna isteach ach go ríis cosantóir Cill na Martra chun tosaigh an ceann sa caiilte bútar náisiigh David Quinn brúin is a Cill na Martra an lámh an ordig an réid tóir agus chalís feicithe stigan son ag Brendan Cawley beag an kick séir a bhábhar an Caisleán riach agus deise go siúd agúnta sa goscailt lámh dá seach in pócan son bhfuil se chun carta bhran a Níl Fallárah tugann so de Danny O'Connell agus dar nóbhí pósa mór ag a siúd thar an nolig agus céilúir go maidnach tá deise is cuairsaí chorthamú ag an Caisleán riach. Iirecht éasca go maith don chéad ceann sa Tráchtaire an ceann son na meitheisteach agus le luaigh an Lochlanta is léir an ceann son a bheith tóiste hÉireann seasnán an so go héifeachtach táidir cóscóir tríis 5 nómant go le. Darren McDermott leis a ceann son. An order hain siad an ceann sa búta Cill na Martra agus seán ó for ré. Pas Clishton sa go dtí Míchéal den tá siad ag bogad go mar tá spás sigan son ag Daniel ó den ag fécintar na rána ag a deire tower séfa Iirecht a héin an ceann son seolta steach agus hÉireann seasnán cad é mar scór ag Dan ó den Cill na Martra gafa cooling chun na maithas a ríist. Is David Farrell leis go amach díreach síos tríd an láir an ceann son leathamithir stréib ag an tálaéis sin na gáiltar náisnaí dhéananig brú a teachtasteach an sonna Cill na Martra deachtartaí an pasa hartach ag an deire sellh éig an thná ag an Caisleán riach agus cum an Naomh Caoimhín a teachtamach boutáin eile sé nómant go le catan sa i barcí mhóra lísthir i bort lís ar lá all in grain ar fadar fadan sa sin ag fécintamach spéir ghormós ar gceann agus an méid eitleán atá feicithe le thuair clig an nús ag taistil thsála tá si de cailúntamach ar cluiche más seo chuing David Quinn. Lochlanúna ana bhór an dá héh ballisteach an sa Tráchtaire cuioine go bhfuil Naomh Páirc Ciaisleánach ó ardmhacha has cáilethe hena féin don cléthe ceannis an teachtain se chuing cúil táchtach ag Ross McQuillan díreach tríis an sosa thug an cabhardómh an lámh an uachtar gáilt a go dtí seo an dá ar an ana chóngar fad lena chéile se chun Eoin O'Connell. Spás feiciiste an son pas seachtain fear lár Páirc a Jonathan Hester bhfuil brúan son níl ar an réitóir cá sin líró de Hartúig cinn tú an brú a teachtasteach an son ó immerthirí Cill na Martra Eoin O'Connell a ríist. Sean Joyce cinn sé go bhfuil oscailt beag an son amach go dtíon fear dhéim se chun coolíonn ó kickséir Darren McDermott I linn géir goach a sé curcalúisteach an pass ag go deire agus is am go raibh ar na Eoin O'Connell dhéananig tá sin son ag Peter Farrell tá siad feinach fuair an bhd ar nógus anna cluiche ceannis I gconacht Bhuine muine an bhea manister agus an dá chuúla Eoin O'Connell agus Nathan Blythe thart an lochan lá áirithe sin. Nis Berters éh howla Lord na Peile go deire. Tríála si teachtasteach ar glíháin ar an Dave Howell fééis scá an teastáin ag go deire sellh son ag Thomas Callahan. Gan mór an sellh feice ag lína lán tosaigh Naomh Caoimhín go dtí seo. Agus ag go deire ar neistí Sean Joyce tá siad feinach ní léon ceist. Eoin O'Connell inis.
Greens na súla ar na Idirmheóireann so dar nó. Joyce a ríist. Harnastí O'Connell. Shelf chun isle beidir nóch a second agus gan éon dul chun ceann déint in áíach saolagus ná beidir go loscailtíonsa ach ní bheith mar go bhfuil Cill na Martra clúda go maiistegan son Cíní ó Faré tuachtamach an pass steach sa lár go dtí Damien O'Hurdle an na felladóir se heisiú Shelvanis ag Anton O'Cuna. Lús níos mó beidir in immer Cill na Martra go dtí se Harnastí O'Cuna. She's tríd an lár an pass amach an so go dtí Míchéal ó Dasúna ní bhuine sé Míchéal amach áfach beidir ag a deire go raibh se go dtí Dan ó Deneen Shelf go siúd. Caigh an Caisleán riach titim siar an son agus is a chosant agus se chuganis Míchéal Deneen for sin céad cúlín den cléhan count son I mitheisteach áfach agus chlé agus fóríl an chéadúir tá mithir stray. Fan an scór mar bhí dó an aige héin. Is kick amach son, cuairt an líne agus ag a deir sin a metheach an tarna bhouta is sin tarlathe de David Farrell Tráóna. Agus beag dímar arach a ríist cinnta có tapig is atá Cill na Martra ag tógáil gach seanstá chun sa Tráóna. Damien O'Hurdle. Nis an captain Garrod a Gwilé. Couple of fánra Loch Lanúna istig hís fuing an sa in san Seastán Seachuing Ciarán ó Deneen Cill na Martra ar an únsaí. Pass siar an son an cosint beganin scuil a beidir ag an Caisleán riach agus iad sásta ligan de Cill na Martra immert saoil agus an aul. An ceantar meisteach an táil ó Shelf Camad an son. Pass garda teach do Anton O'Cuna Shelf gcónaí ag Cill na Martra deis an son ag Dan ó Deneen an ceantar na Macadín Clíán tá sé ag bog ó rinne go duine. Iarach Garrón an son, Turling óg, Congreton Cearan óg an áirte héin siad smacht a gáling an son ag Ón O'Connell agus fuisih é sin agus osna fuisih ag Loch Lanta chun na Caisleán riach Naomh Caoimhín agus Seachuing amach a ríistíd. Nis Shane Keenan. Tuigeann siad go méidir go bhfuil oscailt inis Cill na Martra ag titim siar an ceantar na mitheisteach. Brúin is Cill na Martra smacht a gáling ag Adam McDermott Cassan agus Iarach Coristeach ag McDermott agus an tarna bhoutan sa Tráóna tá idir cóscór ard cúlín ag an lán tosaí. Seag gá chúlíd an taobh an anna chóngar fad. Cill na Martra inis. Tris bog go margadí an taobh eile Seachuing deis ag Míchéal Deneen féhrú atá sé duine ag tastáil chun an pass a ag a deire ó Dasúna le hiireacht ag etfeile cewleiseach ag a deire tá an réiteoir tréis Calíise iescin de sigan son an cléith anna sportúil godíise immert oscailtó ceann na Páirce a Calíise son a deirse agus bagin kick séir sin I bhábhar Cill na Martra agus deis ag an lán tosaí Míchéal ó Dasúna. Cuinnig Adam McDermott a fór an dá chúla gona ísci in san cléthe leachchanis sin na fór an cúlín dearnach an son don Caisleán riach an Imirthóra Seahé. Agus dtí se na fór na chorm go maith deisinis ag Míchéal ó Dasúna le kick séir díreach ó scór an cúl gan éon chunílacha a chuirteach ina chuine agus an brat bán ard an son Cill na Martra gafa cúlín chun tosa go ríist. Amach ag David Farrell an ceantarnach me Haran lína an ceansa Camad leistigh agus smacht a gáling ag Garrod a Gwilé Seachuing Cill na Martra ríisiad ag boga ar lús lastra an ceansa trasna chomhfada le Ciarán ó Deneen beag Ross an son chun é bhúcant ag a deire well déint go maith an son an Haran lína an líród Camad leistigh Cíní ó Faré. Harnastí go margadí ó Deneen. Míchéal Deneen an tamsa. Ceansa ag a deir ag Prabha agus an líród ag Prabha. Go bunós ceanndómh an tarna ceann ar fórí le Cill na Martra. Fan an scór mar bhí 3-2. Cléigh
cruig Idirmheánach an dáhéh, bhí mé clechanis Corcaí, agus gormatha bheann trí, agus Cill na Martra cadémar caibhlann bhíon son bhíon cumar scéil, gombeach an lá ag gormatha bheann trí agus iad chun tosaigh ach in am cútramh gorta tháinig sé ó daoine isteach, agus fuair an duine trí cúlín dearnach agus an lábhan uachtar le cúlín amháin ag deir trí a héindíag a gine dó trídeag. Ar lás darúil agus ardú céimid an phríomh grád Seinnteoircha don bhlíonn se chuing inis. Shane Keenan. Keenan fósadal. Lús a bhar chéine ceann contar a meisteach an tugadí McDermott bhfuil Cailísh tá Darren réiteóir agus beidh kicks díreachós cara an cúlan son ag Caisleán Riabhach agus Cailísh déantan son ar Adam McDermott sin éon fear contartach ní léon cheist fé agus an planetá cá líród mar a chuirteach chuige agus tá sé ábalta agus lán ábalta seileamh a bhúcan deisenis na fórna chothair mór ríist an ceann díreachós cór an cúl ní bheith strainer bithir McDermott sin a hátar chóscóir ríist. Leis a gitóg, Haren Trasnán an tarna cúlín ag Adam McDermott. Agus an trí a bhauta sin ar cóscóir. Bhíon chéad clechanis, nó clechanis go dain anna chomar ar fad nuair bheith cúlín aftra go mrise, bhí néamh Páirc cúgan ag a cahar chun tosaigh, agus an chuma chéanaar scéalanta i bord líise na fór na anna chomar clenny chéile, agus a cléthe sin thug sé cúlín áíar a scór cinúnach agus dhearan gur béin rud céine, thugad sé cúlan sa beidir chun scór cinúnach a bheith ann in san caibhlann. Cuoinnig go méid ann breise tastáil Mohammed Cork méid deir na himmartha caithfidh tar a bheith going an sop i bord líise tróna. Nis sin ceantar sleamhna seachtaí António Cúna, spás las maithon son ag Cill na Martra, deis leis a gitóg an count son a meisteach, agus in seoigh an luaigh ón Lochlanta, go bhfuil an count sa seolta Haren Trasnán ag Colm McLaughlin, cosandóir se héis bra leis seach an tosaigh, ard scóran son ag McLaughlin. Sin scór inspiráideach gan éon cheist, 4-3. Is cic amach gard an tamsa ag an Caisleán Riabhach naomh Caoimhín. Cinntunis Cill na Martra ag brú sús agus ní scuile siad amach a héasca iad. Déanta go maithan son ag an Caisleán Riabhach. Tá si ggéirigh ag chuirseachtaí McDermott a ríist. Go dtí seo eis an nuachtar an lán tosaí bríomhar. Gá chúlín ceann ó nimmert, ceann ó kicks go dtíon taobhtheáil go naig an sa ag Tart Araróha dómh agus ag a deire sleamhna seachtaí Darren McDermott an ceann McDermott mar choúidir an son tá finéin ó Féileán siar a hain McDermott. Nes an lán tosaí Adam McDermott is brá leis bag a haimpean le háite. Cumad súlar tá Taigo Corkra. Réiteóir scuile leis an immert. Coppla rahanis ag an Caisleán Riabhach. Ceannach á tachaí an taobh sa agus tá berteach fannacht. Duine cá siúd. Se Thomas Callahan. Páirc Jason ish. Cúlín idir na fórna, Shane Keenan. Ceann Gardens an brú an réiteóir scuile leis an nimmert agus dígras go cinnte le feiscint an son an nimmert Cill na Martra. Se chuing amach agus Dano Denina ríist. Lús mar dúirt mé go dtí seo antag an éon ceist an buntáistin son tug ag an réiteóir raibh éon buntáistin son deis ag Míchéal ó Deasúna bhí seileamh son ag ó Deasúna ach an réiteóir Brendan Cawley rá go raibh Cailísh an son feicithe agus tarring ó sé Harnáis an immert beic áfach nuair thosnóid cuasaí Harnáis agus seans go bheiceigh Michael Conroy cárta dá chuid pacií an sá se tá cárta tá spáint an son agus Michael Conroy Treis sin a fiochas sús an son cíimiid se cárta dubh is tóla atá feicithe agus cílíonn sé sin go bhfuil sé siúd imtheisteach i mosca na bacaí agus och nóméid diaag agus cúpla second catan san ní mór an den chéad le máise i chiigh an captéin máise tá deis is a Cill na Martra fearsan reisiá rih lehaim agus le kicks ag Míchéal ó Deasúna cúpla scór eile chlárú chun go minic sin áit feithtal seachtaí san seomraí festais. Sean Dallah a hócaigh ón Deasúna ceansa, ceann bháin feite níos túisce.
Ríist an council díreach ó scór an chúl. Ardheag Míchéal ó Deasúna ach an caun son off ach a mithir clay. An tríú iirecht in tá mithir streiceil na Martra na seansan na cogadain. Ach ar clár na scór nílach éon chúlí nóáin idir na fórna. Cuoinnig inis Michael Conroy me stachatí bosca na bachaí don Caisleán riocht Naomh Caoimhín. Ni bheith géin deithnas ná deabhar David Farr leis a gceansa. Tá trúr na Martra an duine a siúd ná Craobh Cill an captain machchan sa go bhfada le Ciarán ó Dunín. Sleanna isteach go hálaigh an sa leis a pass. Go dtí Dan ó Dunín. Teacht amach. Go dtí Míchéal ó Deasúna ríist. Ar neistí ó Dunín isteach sa láir a héinse tá fearr sa mreisin is for McLaughlin cúlí núntaach níos túisce fág sé inis fé ó cúna. Rís an breúar fad an isise teacht ó Cill na Martra. Dan ó Dunín a ríist. Breú an son an council caiilte beidir go na bro sé amach ar an tarn iirecht agus tá lámh an son mór haimpel Mhórdha ag a Jackín agus well solams go méid cáirte tailte don achstra sin chomá. Agus beag deis agus kick sé eile ag Míchéal ó Deasúna. Brendan Cawley ar known réiteoir os na Saoirséalaí bhíonn ceansa ard an tá leis an sa cáirte buí a bheith peochaithe seachas ceann dubh agus é sin ráta caiise bheith airich. Nómhan go le catan sa cúlín idir na fórna. I barcí mhór líis hÉireann na gréine deis a ríist ag Míchéal ó Deasúna inis tá seans díreach tris a bheith ag an spotí chéine le kick séir a chuig beagán ar clé be sé agsúil an ceansa a róú hÉireann seasnán. Agus an farras páirsin a bhéadrú amach go dtí gá chúlín. Seachún Míchéal ó Deasúna an counter na caiilte an countán í don go muine is broch amach beidir go ndéananig se déananig hÉireann seasnán an son. Mála bhí siad dul isteach ach ag deire Míchéal ó Deasúna an tarna chúlín agus an tarna kick séir go siúd. Agus tá gá chúlín inis an bhearnas mó oscailte idir na fórna. Nis Peter Farr leis ag amach a ríist. Cinnú Cill na Martra ar fad ag brú chun tosaigh leis a gceansa tá sin chun brú chamád agus don tríú bhhabhta tróna na kicad amach gan a bheith dul go rómhad an cúlbáir tróna. Kick taobhlín a ríist a Cill na Martra tócha go mar. Tá mé cinntan Chorla teachtaseach an Taobhlín agus ag John Evans ná brú an tosaigh na scór na ghaimsiún is agus an fearr breise chun ceansa na meisteach ach dénta go maithe cosantóirí an Caisleán riocht Naomh Caoimhín agus Cailín son a dearn réiteoir. sé nómad eile fóstal do le bosca na bachaí ag Michael Conroy an captain. Rud a bheith gúhan ach gan mór an scórnelí céile le laing an ama sin. Nis seachún Eddie Cretan. Seilbh go leor feice ag Eoin Ó Conaill Seán agus boutáin eile eis na ggéireadh glúiseacht agus ansaí eile a thosnú de choirthe chonachta. Shane Keenan ríist fás fér go leor in áíre ag túsanger agus drumcla arás an dain agus ní lirir agus lóhan na cuihan sa na cnílacha fear fás seachún an Caisleán riocht Naomh Caoimhín agus deise go beidir fécant bhfuil bearna éigent gur féidir sleanú isteach ag leir na Peile ríist Eddie Cretan. Go dtí Thomas Callahan a ríist tá siad brasásta seilbh chamád cuasaí a bhhailú go dtí go meisitar naisle cúigur díag. Thomas O'Callaghan agus ríist an si tíirtín cúlbáris né David Farrell cinnú an adas atá sé tagamach ón gúl. Rud nach me gúhan á seilbh chailún tar nó tá méid sleanú an san chéadleán lán chúlís né Jack Keane teachtamach an ceann choir síos tá seoirnach leis airíonn leis an passacuirdí Adam McDermott an fearr contúirteach agus sin é fearr an chúl dar nó tá sé go brábalt iad a ghaimsiú deisinis ag an Caisleán riocht ar Dave Howden Park siar a hain siad ríist.
Jackeen. Ag stúrú cuasaí an son. Pass cliste amach, thuirteach an sogadí McDermott, Cassanche. Fécinn bhfuil aine gur féidir an pass a thart ag an deire tríalig Darren McDermott héin count contort agus stig an son gachtain ag fara. Oh, Bruin sa bhí deisint ar cool agus ag a deire glant ag Páirc ó Craobh Dachil na Martra bhí deisint son beidir ar cool ag a deire déanta go bhaig na cosantóir agus an coolbar níl an contort glanta. Líród ard contort ag turlingta sigan son agus seochúngarí Sean Joyce. An Caisleán riach tre Adam McDermott. Brú a teach bontáiste agus Caisleán son feice go réitóir agus seans an bhearna a leidú go dtí an bhearna slú. Anna bhrú ar fad a teachta seo bhí deis beidir ar chúl ach ag a deire Páirc ó Craobh na déanamh dóhan an countá smachtú glanta ach ag a deire tá an Caisleán ag Adam McDermott. Gá chúlín go dtí seo aige, ceann ó Caisleán, ceann ó nimmert an countá, leis go tóg, stúrtha, isteach thar an trasnán, an tríú chúlín ag Adam McDermott, ach níos táchtaí de bhaintear an Caisleán riach an bhearnas luúidir na fórna ríist. Fé bhain cúig nómanta go Naomh fácha instant céad le. Cuoinnig go bhfuil an Caisleán riach fós taobh le Cahardíag agus an captéin Michael Conroy stig a musc na bací. Bhrála le Martra is cúrna go bhfuil a gáilsa le bhile sé. Is Colin McLaughlin. Ard cúlín go dó gan níos túisce sa cléthe. Ciarán ó Danína inis. Godín captain an fach fear lár Páirc ó Ghuile le pass clisisteach beidir go se roáda ag a deir dó Féiceáil agus tá ar clé agus ceiriceáin díirechtaí ar fórílacha idir fadar fóríla ar Dave sá agus gach seans chótáach an cléthe tá chó congrach ceann nómad fácha do go Naomh beag nómad na go tá cinnte le chuir leis chéad le ach go dtí seo an dá Idirmheánach chóngrach ar fad le Míchéal. David Farrell le bhd níos cléireánaí gan ceist mar chúlbar tráóna. Agus tá cinnte go me sé ggéir leis an gicamach sa é chamád idir na línta martá déint ag an áda hain siad sár go bháil an son ag Cill na Martra agus ag ó cúna ach an réitóir rá go raibh brúmí gleach a teachta seach an son agus Caisleán tucha ina chuine. An countá Cata Sír agus in haníonn sé sin Lochlanta Naomh Caoimhín. Bogad chun tosaigh agus an buntáisteéis an son ag Caisleán riach an countá tóca ag Jackeen. Ní fadanis a bheith le déanamh ag Michael Conroy i musc na bací beag nómadéile na mar sin agus be sesin ar náisiir a Páirc. Cúigan ag a cahar Cill na Martra cúlín chun tosaigh seachún curtha Roscommon David Quinn pass amach antá. Cosint de teachta seach ó Danny O'Connell. Sár cosint ag Cill na Martra agus é sin glanta na Bratracha Gurma agus Bán le feiscint agus lúsantá ag Cill na Martra seachún Mike O'Danín cad é mar lúsatacha i seachadí ó Deasúna cad é sé siúd Míchéal ó Deasúna féhrú sár bhlocáil an son ag an Caisleán riach Naomh Caoimhín agus an countá glanta an imirta dul ó ceann na Páirc an sa Bart Líse. Bhí seansan son ag Cill na Martra ar scór. Cúigan ag a cahar gcónaí. Adam McDermott an tamsa bog amach. Nú ní McDermott an Thomas O'Callaghan. Cinnta go bhfuil scá an teastáin a teach níos si isteach chuinge agus i bhatha leis an himróirí bheith tarna le be clúd a chégan go se le bailachan son ag Shane Keenan. Fé bhain rá nómad fáchas sa céad lehansá fós cúlín idir na fórna agus Cill na Martra an tain chúlín sin chun tosa cúigan ag a cahar. Leis an Caisleán riach Bhráló dal seach ar chóscóir an lábhan ard an réitóir an buntáiste tugann de David Quinn. Well an coolbar i bhd ó bhaile sa. Brála David Farrell teacht amach agus cha sé roch ar nasin is sellbh Eddie Cretan. De hiús na bróga slánisteach an so go dtí McDermott smacht go háil an glúisteach tanis
á chuir le chéile ag an Caisleán Riabhach agus iad ag glór Caoimhín an chóscóir mac a ríistí Cretan. Naomh agus cúpla second fánach fágus I chéad le siar a haon siad go dtí Thomas Callan brua Tráchtaire seach ó Cill na Martra ach ní lóré Tomán síos tríd I gcónaí tá an Caisleán Riabhach agus ar a Daobh tá sé glór na Peile. Mag dín lechúlí lár, Sean Joyce, count Contour ag Joyce a seachantá, bhfuil brú an son, níl a Darren réitor, agus ag a Darren scuilann sé leis, tá seans an son ag Darren McDermott, in order haon sé agus HÉireann trasnán, ag Darren McDermott an tarna chúlín ag a siúd, agus don gahrú bhaut an Seinnteoir Laoise, tá na fórna chóscóir, chúlín chúlín, gobar gub, ní féidirí de scarún Tony Chéile, Darren McDermott an son leis a ganta. An dá scór Idirmheánach aimsethe ag an Caisleán Riabhach. Cill na Martra nisir Daobh eile Cailís feice agus beidir rihinrás le cúig nómad ag curtha Roscommon agus connacht an ceann sa sleaunathe uatha. Gá nómad an cúitimh gorta fáca ó Ghuile an captéin seach ó fada le Damien O'Hurdle, seans ag O'Hurdle an ceann san na methe stac agus mainter bhúscrí Idirmheánach gafa cúlín chun tosaigh a ríist. Anna chúlín an son ag Damien O'Hurdle ard Caibhlann to going an Seinnteoir Laoise. Nád a séile nád a cúig. Cill na Martra cúlín amháin chun tosaigh. Nis targan réitor seans eile tá nómad agus 3 second den am cúitimh gorta fácathe. Scóráil ísisiil go a chluthe anna hanamhach ar fad gur tús mé angar inis. An Caisleán Riabhach ag glór Caoimhín cóscóir roimh le haim. Ag Cínan, cad dhéana sé siúd. Ghuile á leanúnt, Cínan leis a gitóg leis an éireacht. Sár Caoimhín an son ag Shane Cínan. Tá sé contúirteach ní léon ceist fé. Ní féidir na fórna seo scarún Tony Chéile cúig bhaut ar fad atá míid cothram sé Caoimhín an taobh. Agus 15 second fácas I chéad le. Is Cill na Martra, tan Darren International Cougar Diag. Shelvan son ag Colm McLaughlin. Féhrú leis an begánín díanaar. Ní hanín sé sin le Lochlanta Cill na Martra. Réitor a ragrah sé brú chun tosaigh agus Shelvan International son aá. 5 second na mar sin fácathe den am cúitimh gorta an féidir leis an Caisleán Riabhach. Dul chun tosaigh rudan ar dhéanaidir ó hús. Tá sé tris a bheith cothram agus ar chóscóir cúig bhaut ar fad. Ach iad ag glór gan isis. Spraga tharach. Iad a dul seachtaí na seomí feisiis chun tosaigh ní bheith mar tá an adóg lehama séitanta ag Brendan Cáilios na sár séile go gail dara an Lochlanta ón dáhéamh seastar na Seinnteoir Laoise anna Caibhlann sa chéad le deachrí de scarún Tony Chéile. Tá siad ar chóscóir an mrise. Sé chúlín ag Cill na Martra, sé chúlín ag an Caisleán Riabhach Naomh Caoimhín. Fanna Géling, búgfaintí na chéad le teacht agus action ile an tarna lechan son gan bhail. Scuile leis agus ag a deir, well níl an contour glanta go fóil seilemh ag Cill na Martra trasna cúlan tá agus HÉireann trasnán ag Míchéal O'Donnell. An chéad ag bogad go mar tá spás sig an son ag Daniel O'Donnell ag fécintar na rána ag a deir a tair sé féireacht a héin an countson seolta stac agus HÉireann trasna. Cill na Martra ag titim siar an countson mehe stac. Brúin is Cill na Martra smacht go háling ag Adam McDermott Cassan agus iireacht curra stac ag McDermott agus ceantar sleauna seachtaí Anton O'Cuna spás las mahanson ag Cill na Martra deis leis a gitóg an countson a mehe stac agus in seoig an lurig Darren McDermott é héin count contúirt agus stigan son gachta ag farra brúin sa bhí deisiantar cool agus ag a Darren son níl a Darren réitor agus ag a Darren scuilann sé leis tá seanson son ag Darren McDermott in order haon sé agus HÉireann trasnán ag gá nómad an cúitimh gorta fáca ó Ghuile an captéin seach ó fada le Damien O'Hurdle, seans ag O'Hurdle an count san na methe stac agus mainter ag Cínan, cad dhéana sé siúd. Ghuile á leanúnt, Cínan leis a gitóg leis an éireacht, sár Caoimhín an son ag Shane Cínan.
Iarn fíoch for Chundalharnáisiamán Cahan sa I Páirc Íomhóra I Bord Laoise in san Chéanais Idirmheánach bhí chéad le going viidir chóscóir cúig bhouter fad sa chéad le agus an scórdéirnach sa chéad le teacht ó Caoimhín don Caisleán riach chun iad a hartar chóscóir sé chúlín an taobh agus is dólam sa fécintar chósaí muna dag an scór cinúna cúlúch for béidir Anna hans go méid ambreise tastáil chun na fórna seo scarún Tony Chéile. Is an réitor Brendan Cawley, sásta go bhfuil gachtainna sna honid gur chórdó a bheith an ceanta catisteach agus láthach bán cic séir brontar an Caisleán riach. An gríon fós dul fé ansá agus in súla cuidas an himmarthóir go cinnte fós agus fé an himmarthe becer cumach sí. Ima síos magalóir ach tá dóhan am a fósil dul an cic séir bhábhar an Caisleán riach beidir go tríála si de chuirteach sa chearnóg nó beidir a chur hÉireann seasnán agus dul chun tosaigh den chéad bhouta. Tá mé cinnte rud amháin a bheith in aigeanna maintre Cill na Martra ná an chéad denómad in is Sathairn le mar gleicceannis na mún cé go ráidir go láidir agus gomach an tosaigh chleaníidir go mór amachchas an cléthe sa chéad carú Sathairn le agus ní bheith gútha a le héidir rud a dhéanamh an sa tránó na deisenis ag an Caisleán riach. Ceansa Mhórdha agus choristeach ag Adam McDermott agus ag McDermott hÉireann seasnán agus den dhéadhhouta tránóna siad curtha chonachta agus Roscommon an Caisleán riach atá gafa chun tosaigh. Adam McDermott an carú ceann ag a siúd agus iad seachtain ag a sé inis chun tosaigh. Nis gach seileamh chótáchtach. Na liútar látar lár Páirc ag a deire ar neas le Naomh Caoimhín ach an ceansa fad na talún kilometre gírig ag altar neas tá Cailís an son feice go réitor agus an buntáiste dul a bhábhar Cill na Martra. Lochlanta glórver bríomhar tagathe go dtí Port Laoise an dáhéhann sa tránó na lá Mhórdha aon club dar nó a bheith gimmert ag gluthe leithcheannis ach an spruch a ag an dá Iarn a bheith barch an Craobh ag an teachtain se chuúingas fad an trosé chun Caisleán riach agus ó Cill na Martra go dtí céimena ordáí ógáin na barch an Craobh ag seachún deisenis ag danó daní tá sé plúchta stigan an pass tucha amachchan is ó Ghuilé an captain féhrú. Arin lo shelva chamad, her national captain, amach dín Clíán an sa brú agus Cill na Martra teachta gcónaí an sa cinntu an Caisleán riach ag titim siar an féidir pass a hartasteach sa lár bhfuil ag a deire siar go dtí cíní ó Foré. Go dtí ó Ghuilé boutar bháin eile, dín lán cúlaí, taigh ó Corcra, tagach chun tosaigh leis an deas óg ó Corcra, díreach leistigh den chuaile agus hÉireann seasnán is breá leis na cosantóirí sin bertón lína lán cúil Colm McLachlan agus taigh ó Corcra clár na scór ag fuair na Gaeltachta. Cuoinnig go méid deir seachtain na mór na Cainchíse híos ag Cill na Martra an bhliain seachún agus comórtas Peile na Gaeltachta I múscríb ag deir seachtain an sonach tá méid cinnte nach bhfuil duine bithe an glob ag smaoine bhar sin ag a stad seán ceansa hÉireann lína agus ag a deir tócha go mar ag Cill na Martra. An immert dul ó cheann na Páirce. Corm sé bhouta ar fad sa cluiche seileamh a gcónaí ag Cill na Martra an ceann ag danó daní ach isteachtaí lámh a David Farrell smachta go háling istigh an son ag an cúil bára. Lámh a maithe agus glanta go mar ag an Caisleán riach. Anna lús sa cluiche. Nis cosantóir amháin, tosaí amháin a thoistigh an son. Smachta an lán tosaí sinna Adam McDermott, mar choulútar an son tá taigh ó Corcra ag Farris. Ach sa láir héin se tugann siad a chos duine dimróirí Cill na Martra agus Irene Lowe teachtamach an son tá Tarrington son agus Brendan Cawley chun an cearta do an spotta an chic séir sin tucha go mar de Cill na Martra. Is bheith na spéicláirí gréine tastálaigh sa mosca tráchtairta ardtrácht nó na ináirí ag tús míangar Cill na Martra teacht bouta bháin eile. Seileamh an son ag Danny O'Connell. Colm McLachlan inis. Isteach sa scá ar an Dave Howell. A hain siad agus formhór an cuid seo den far clúd ar fad inis le scách agus cumé sin seileamh a gcónaí an réitor thart buntáiste agus cic séir de Cill na Martra. Deis inis má se ag Míchéal ó deasúna tá gá chúlaí nó chic na séirige.
Seo deis in Sathairn le haige, Cill na Martra chur Caoimhín chun tosig. Tar nó John Evans mar bhainisteoir an Círiach ó Chialarglan. Tahiige in san Comórtas Seinnteoir Club le fáin na Leabhach agus Craobh na bliana 90 nó go sé tug go leo I gine éire ógas Carlach agus ard bhlín go dain an sonnach agus caiise blianta le Roscommon agus le Tibredáin Craobh na Mún agus na Tiberdig féiceáil siar an 2000 agus a 10 gine chiaí má se fear higann cuasaí Peile agus an tarna blion do gceannas ar Cill na Martra dúirt sé nach raibh sé Cill na Martra go dtíobh go bhfuair sé gléach fé teachta gceannas ortha agus deirhin nach bhfuil éon lá chur móthain agus é brasásta dul go dtí Cill na Martra scór an son ag Míchéal ó deasúna an tríú Caoimhín ag siúd agus cumann bhúsrí I lein gafa Caoimhín chun tosa go ríist. Sin gá Caoimhín na stigh chéile Cill na Martra. Goáil maithan son agus deis ag an Caisleán riach teacht bouta bháin eile. Lús an cléthe ordathe tá Cailín son tá Beirt sínta ach tá an réiteoir I dul isteach an son Brendan Cawley. Beg carta tá fear eile tá fear Cill na Martra sínta inis. Agus réiteoir le taithí Cawley. Tá sé gléach fear Cill na Martra trasna chuig an son. Agus tá carta dubh tá spánta an son go dtí Antón ó Cúna agus eisin an niis I meisteach go dtí bosca na bací. An buntáiste ó bhíomhach an isis. Ag an Caisleán riach cha deir an clog bhfuil sé nómad cata má se beag den nómad tá buntáiste fóstal dul go dtí an Caisleán riach seo tréimh se cinúnach an isis sa cléthe. Agus in áíar nuair bhéon buntáiste mórrán na Cill na Martra nuair bhí Michael Conroy imethe sa chéad le don Caisleán riach. Beiste gur gan isis go góróg sé seo ar clár na scór 8-6 Cill na Martra chun tosaigh ach deis inis. Ag curtha chunachta na fórna chortha mór ríist. McDermott leis a gitóg an lán tosaí agus ní gách aisteach leis an loch leanúna. Cúig Caoimhín inis ag Adam McDermott. Agus sin ar chóscóir ríist. Nád a hocht an taobh. Sin kick amach an son ag Páirc ó Craobh ar haisiil sí róada agus buntáiste go sellh ar naisianis ag an Caisleán riach be sé gur go góróg sé sin ar clár na scóir isteach go fada le Jonathan Hester. Siar inis go dtí Eddie Cretan. Leis an cúlbár a take amach. Bhín contúirt le sin uaireanta ach David Farrell Tre sé inmh cúpla bouta tróna ach mai mín passer stray well ceannas sa cúla thrá leis Téarnais ar de lína go mar agus é sin martá dhéanamh an isin son ag sellh gcónaí ag an Caisleán riach dín taobh hailt an Páirc. Cuoinnig bhfuil an buntáiste ó bhíomhach aá agus Antón ó Cúna I meisteachtaí bosca na bací. 8 nómad fós. Le déanamh stig ann ag sellh gcónaí ag an Caisleán riach Naomh Caoimhín se chuún iad ríist. Dín taobh sod an Páirc áitetá Thomas ó Cailleán ag fannacht. Leis Darren McDermott gá Caoimhín ag siúd, pas Margaretí ó Cailleán ríist. Leis Jonathan Hester. An brú ar fadan is a teacht ó Naomh Caoimhín. Spás inis, beidir goil seans agus oscailtíre Gary Owen tan buntáiste tug ag an réiteoir be Kicsair ón áit a hÉireann ó ag an fel agus se tá Brendan Cawley dír cannach leis an imirt be an Kicsair sin a có agus deis a ríiste có dul Caoimhín chun tosaigh gan rairc mórrán bhí seans beidir a cúil sa céad le ag an Caisleán riach ach déint go maith Páirc ó Craobh ach seachas é sin. Beag seans a bhí ar chúl ag na fórnantá, seans áfa canis ag Darren McDermott. Gá Caoimhín go dtí seo aige agus deis. An Caisleán riach a chur chun tosaigh sin díreach martá déint aige. 3 Caoimhín inis aige agus iad gafa Caoimhín chun tosaigh go ríist. Dá scóir dearnach a teacht
The chortha Roscommon agus na Connachtons ó Tráonóna kickback ag Páirc ó Craobh. An Mhórdha hain sin ó Ghuiléig here ag Eáil ag Dara fight ag Damien O'Hurtle tá sé féhrú an bontáis an son tucha an réiteoir Ceann mar Imirthe stachan tá Cill na Martra agus tá clúiseach má Dan O'Deneen an pasúg siútá ó Dasúna leistig más féidir an pass a Mhórdha liú Dasúna chance an circle agus tá an cúil ag Míchéal ó Dasúna agus ag Cill na Martra nós lábhlachtaín chuir ó Dasúna an darn an Mhórdha steach sa líontán agus sin scór cinúnach dahad Naomh de Bort Laoise. Ard cúlan son, a cadé mar glúiseach de dul ó chuinnig a duine bhí ó Deneen lárnach ach ó Dasúna an lán tosaí ag Craighnú agus deisirí a Cill na Martra cúil eile Captain Mir Fhéiceáil agus cúil eile an son ag Dan O'Deneen. Rá cúil leistig den Naomh ag maintar na Ghaeltacht do bhúscrí Idirmheánach agus sin rá scór Harbheith cinúnach an sa I Bort Laoise an chéad ceann ag Míchéal ó Dasúna an kick amach an son chuigar stray agus a tháinig chomh fada le Dan O'Deneen isteach sa líontán agus dahad Naomh agus dahad a héin Naomh tá Cill na Martra in uachtar cuoine go bhfuil cethir dia go cá. Cad é mar chúlan son gá chúlúntaach ag Cill na Martra. Be si de géire cuasaí a bhhéilú síos beagán inis. Dó a hocht a gine nád né an seo sin cúilín de fear spar mór an méidir sin in cleahí congra de Castlerea chailtan sa ag gur sellh alternas bhí Ciarán ó Deneen an Caisleán riach in is féhrú agus scór ag tastal godóte cím John Evans an Dave Lína agus tá sé Harbheith sásta leis an dáchúil níl sé sásta an kick Dave Lína sin a bheith dulta na chuine ach an fear ó chéirí ó Chill tá go leor feiceáil thar blianta beidh sé gúraigh na teoracha caithfeisteach in is rá camad cuasaí sochar ná déanaon rud amadach agus tá seo deachreachtaí ag an dáhéamh sellh gáardach ag Dara an captain sinna Craobh ó Ghuiléig agus Mariana captain inspirád an son ina chuid Imirthe an chiicséir ag Cill na Martra agus iad brásás de cuoine go bhfuil cethir fósacha. An dá chúil sin inimecht Naomh amháin Míchéal ó Dasúna leis a géad ceann lena darn agus an son Dan O'Deneen leis an tarna ceann. Cill na Martra ag fécinn go maith. Nis se chuing taigh ó Corcra. Cé go bhfuil cethir díag ag Cill na Martra ní chiafa agus ní cheapfá sin ag fécinn ar an Imirthe inis agus an dá chúil sin treis misneach go cinnta thart dóibh an tá Tráonóna. Does é Naomh go le caite in san tarna le sellh an sonna có gcónaí ar neistí Danny O'Connell a fós thar nullag. Srín éigen bechuilm chuir le cuitas na céileúir dúirt an banisteoir. Leabhar sé leis na partnéirí ar fad chun a bheith tuiscin ag deis inis ag Míchéal ó Dasúna sin iirecht atá díreach a méthir stré an cúga ceann bhí cumann amachas ach seolta ar thaobh na lábh deise dó a hocht ag Cill na Martra nád an aghaidh ag an Caisleán riach Naomh Caoimhín. Trí nómad fáchathe ag Antóna chúnach an a thairí a dhéanamh sé go mosca na bací. David Farr leis go amach ní raibh sé úntaach leo an cúil a teachtón gceann dearnach agus an ceann sá sellh camadthacha ar éigean. Leis tamlónar dheim siidir scór agus speisial glóric scór brú a teachtasteach an son ó airbh Cill na Martra ach seo chuig an Caisleán riach. Deisinis ag chuir seachtaí Eddie Cretan spás ó sa chabharach inis an ceann sa sleanna seo contúirtear Dave an ceann sa ag Darren McDermott seansan sa agus i gcónaí ag McDermott an ceann sa na mithe steach agus ag Dara Haran trasnán ag Darren McDermott an ceathrú cúlín ag a siúd agus scór a bhí ag tastáil ach beidir faoisih chumad Cill na Martra mar go raibh oscailtaí éigent an son na measna go an tóirí. Ceithre cúlín atra dó a hocht le nád a de. Cuoinnig ramar ar chóscóir an rise. Sé chúlín an taobh ach an dá chúl lúg for sin ag teachta Cill na Martra ar Naomh agus dahad.
agus ahrúnis á dhéanamh go Michael Conroy an captain ag fágan na Páirce. Some go bhfuil beirt tachtaisteach sé tá idir 25 ag fágan na Páirce chun maithstólam nó tachtaisteach. Tá Sean Carroll. Má se tuigeann siad inis go bhfuil cosa uair ag tastáil agus staidsead an clé. Lashley tríd an dair le. Caoimhín idir na fórna. Mail bheogann san imirt an son agus cóir Laois fós á chur ar an gosantóir Cill na Martra ach an réiteoir rá tá mis réig. Is an seoltamach ag Páirc ó Críd an dín taobh sut an Páirc. Brú an son agus brú a bhí míid lechatar an réiteoir an kicks ar tóca go mar ag an Caisleán riach Naomh Caoimhín tá deis an son ach an ceansa tarringthe ar fóríl agus an dreadfá dennim semach nach bhfuil anach an chéad ceann tá mithir stréach os a cléthe. Nis ní fada go bhfuilthaigh António Hún ar Páirc an son agus a chud am déanta istigh go mosc na bací agus well bevahíonn Cill na Martra nuair bhí sé istigh an gá chúl feiteacha an ceansa go dtíon taobhlíonn na díreach le stig agus ag deire lámh chutha leis ag fear an Caisleán riach ach an réiteoir gur brú a tachtaisteach agus an kick séir stólam. Well tá an muir a ragur I bhábhar Cill na Martra bheith tá carta buí bronta an son ar Cill na Martra is tólam gurbé Seán ó Ferré atá mitheisteach in leabhar an réiteoir ach an táimid go má ceann ó díag fácantá an réiteoir well tá sé idir gá chuir le stom go bhfuil an fel se fanna sé I Cill na Martra ach tá António Hún ar Naisir Páirc a chud am boscan bací déntaach an kickséir ón taobhlíne sin gan a bheith úntaach agus buntáiste sellh tucha ar Nais an son don Caisleán riach Naomh Caoimhín an cúlbáire ó fearl leis sellh machlín taobh sá tá fear Cill na Martra sínt an son ag fearl agus níl an Lochlan tá róhásta sunk fuite an son ag Damien ó Hardlach leanan an immer seachung an fear contarteach Darren McDermott lús fé David Farrell beidir go meis na tosan chéad leiles brá leis teach an tosig Sean Jason is go dtíon taobh hail Dóhan am a fácha ag an dáir an sá Tráóna. Tá bhaith an Caisleán riach cúl, well, bheith anna críochar fad, tá siad tachtaisteach tá deis an son ar cúlín an ceanntá sleanna isteach, agus Tháirn seasnán, níl a rás rite ná é go fóil, scorma ag an Caisleán riach. Dyn nhw'n macr Páirc Joyce for an ceanntá. Trí cúlín idir an fórna. Agus a ríist an buntáiste tucha an réiteoir don Caisleán riach agus Lochlanta Cill na Martra ag seasamh hailnín siad peochsáiste leis an gine sin ar neistí Jack Keane. Sin éon lán cúlín níl an cléthe seo hart ná é. Ríist cinnta an cúlbáire David Farrell a mórn lína sin agus immert Geall bheith mar imthóir leabhar Páirc agus stad seo Donal Brennan. An green tiismantá Páirc í bhóra Laois Hire na súil ar fad ar an cléthe Shane Keenan fuair sé anna chúlín ribh le haim an ceanntá de hiúis na bróige ag Shane Keenan agus níl atra ríist ach éon chúlín amháin tá trí scór dearnach tacha I bhábhar an Caisleán riach agus ahra golóirnis á dhéanamh ón dáhéamh dó a hocht a gine nád a dóiag gá chúlín idir na fórna agus trí cheangas tigí chéile ag an Caisleán riach níl siad a mithe ná é na sé fágan na Parkinson tá Donal Brennan dóibh trí cheann dahar déanta chu le cúpla nómad an nús tá Michael Kelly tachisteach dóibh an ceanntá búte Cill na Martra táchtach dóibh is sellh chamad agus beidir níos táchtaí dul ar an ansaí agus scóir an siú tá pass tu uhan son Roéisca agus ceann contarta go teachtasteach an son nach ó Craobh deis go teachtamach leis a ceanntá cho fada le Danny O'Connell agus seansa ganis
Cill Martra a chur announcí an taobh sut an Páirc. Shelf baile an sonnig Anton O'Cuna bhí rest agus sos den Naomh na mascna bacci go dtí ó deasúna an lán tosaí a fórn chéad cúldóibh. Nastí Míchéal ó deasúna. Isteach sa láir a hain siad, claphallas, ní bhadúing a há sé. Bord Laois inis, Dan ó Danín, is na fórn tarna cúldóibh. Go dtí cíní ó faré. Gá chúlín idir na fórn agus den óbad agus cúpla second le dul insan cléthe Cill Martra tacht tháinig an tarna an chéad cúl go dain ó glúiseach cosúla seo ceann mar ó Danín cai sé tethe siar chun é seo bhailiú dinta go maith sonnig Dan ó Danín. Agus brú damanta teachta seach an dáhéamh an ceansa caiilte agus an réitóric scuile leis an immertán kick séir a bhábhar curtha chonachta agus curtha Roscommon agus níl an cléis seo imethe uathan á seo chun Darren McDermott. Nis sleanna seach go dtíon ionadí sin I Ronan Curran ar Nastí McDermott. Seo fuair le taithí chúisiid go dtí túm I gcóir cléiceánis chonachta agus an lámh an uachtar gine buine an bhea manister dó a cethir le nád a hocht fuair gá chúlan lá sin Eoin O'Connell agus Nathan Bly a go dtí seo tránúna níl éon bhreath glas ordacha. Cuoinnig go bhfuil naomh Páirc ó Caisleán in neisgurt ard bhacha cáilethe hena féin den cléiceánis a cé a bheith glóhan tatan se chuing ní féidir a rá go fóil se chuing an Caisleán Riabhach. Naomh cuimhín an lán cúlaí Jack Keane. Pas cliste immer seachantá deis beidir an bhearnas luach ar atra tá siad fós a dal. Cosint an a bhahan sonna Cill Martra. Rud nach bhfuilúhan a cúlaí céil an ceansa tagan sé mach agus ige dura na cosintóric seasamh an ódaiste gan smachta go háling ag Colm McLaughlin. Cill Martra teacht amach. Féhhan den óbad atá fáca gach shelf chótáchtach Danny O'Connell a ríist. Dhéanaidir tréáil íhanolach, dhéanaidir tréáil tránóna lála Stefán agus tá Cailísh an son agus tá Finéno Féileán curtha an talún agus beag focail I glús Niall Connaughton an son ag an réitóir agus cart a buipeach a súsaige. Cad é mar chaimhlant an socha going. 8 nómad agus cúpla second fós fácathe. Gá chúlín idir na fórna. Cuoinnig raibh an bhearna sin ar nómad agus tahaigh cúlínach an 3 scór dernach I bhábhar an Caisleán Riabhach seo chuing ar a déobh eile. Dan ó Danín leis an deasóg ó Danín go hard ach ó Danín ar thaobh na lámh a deise tá na hiireachtaí ar stré ar taobh na lámh a deise sa tarna le agus ionadí eile inis I teachtasteach ar hÉireann Cill Martra agus denime semach ar Shane ó Danín a teachtasteach sin in fear a tháinig isteach ag stad seo cléiceánis Corcaí I gine gormathe bheann trí fuair sé an fell trí bhauta dheimsigh sé 3 chúlín dómh agus leis na scóirna son bhúidir Craobh Corcaí in san príomhrád Idirmheánach den géadúir. Anna chaimhlann David Farr leis a gig amach. Ó an orda hain sé smacht a go háling an son ag Ciarán ó Danín agus sung fuit aige chomá. Cóirlaigh sé tastáil beidir go dtuigh Nula go léir isteach ceann de léchra Cill Martra cuoinnig geis na bhuaig. Craobh na hÉireann le Cork ag siar an 2010 ceann de léchra Mhórdha Cill Martra chomá agus well tá méid cinnte ní lainge ag buint na súla den caimhlann sa tránóna seach nómad fáchan ceansa na méisteach go mar smachta ag Cill Martra tá deasúna ag lorg na Peile an ceansa ag tirlintach ag deir an pass róada ach beidir go na bro sé amach iad ggéir ag chuid tarnáis tá brú an son ar an Caisleán Riabhach ach ag deire an Cailísh géalta ag Cill Martra agus Etláin eile ag dul sa spérós ar góran so nadidir bhfuil raircha ar Páirc Mhórdha ach dámbeach bheoh sár cléthe fechan so tránónach seo chuing an Caisleán Riabhach an pass sin gan a bheith úntaach Shane ó Danín díreach isteach ar a barc agus shelf búite. Seansan is Cill Martra scór eile gáil tá gach shelf cótáchtach agus stáidse den cléthe an ceansa ag Míchéal ó deasún an cúla búilte an son. Beidir go na bro sé amach a rucha seachas atá Danny O'Connell crumann sé piochan amachchas atí Damien O'Hurdle á méid Damien agus crinneas ag Damien O'Hurdle Cill Martra gafa 3 chúlín chun tosa go ríist an tarna chúlín an son ag Damien O'Hurdle.
Gá chúlín atra, dó an air chlár na scóir Cill na Martra. Nád a dó dhéag ag an Caisleán riach, Naomh Caoimhín, agus hastig sé sin in áirí Cill na Martra, mar bhíon 3 scór dearnach díreach ribh sin, aimse an Caisleán riach. Dó an am a fáca, cúinómad go le fáca an sá, I Páirc Mhórdha, Laois hÉireann na Gréine. Nú ír Gréine agus stad se tá písín de fós le feiscint. Seinnteoir Caisleán son agus well tar sé sin seans agus deisile tá na Caisleán riach Darren McDermott a dul díreach trasna son. Réiteoir ag leabhart son le Danny O'Connell agus carta buí peach Susan son aige. Ach an kick séir sin ag an Caisleán riach. Better an ceannas dochra le tamilín ag Darren McDermott tá ceithre chúlín go dtí seo tránón ag rá ceann ó kickna séir a rá ceann ó nimmert. Ach an ceann sá ordathe tóiste curthaisteach gan éon strain. Cúig chúlín inis ag Darren McDermott. Agus an bhearna thnáis go dtí gá chúlín beidir an bhearna is contúirtaí a dhéach go bheith ann. Na fórna dul chúlín chúlín, scór scór, gob gob, gúling gúling a háisiad an sá. Is Páirc ó Craobh leis go amach. Cuoine go méid ann breise maithamid cothar méid deir seas go nómad an sá. An féile thnáis an Caisleán riach. Níl an misneach chailte ná é, an Mark tócaiste an son chun tosaigh anna gháil ag Adam McDermott tá cúig chúlín ag a bhar chéile, tríála sé an séú cheanna gáilt. Agus an bhearna is lua chur idir na fórna, dóhan am a fáca. Se chuing Adam McDermott an ceannsá ard golóir. Ach níl an crinne saonach, níl ann denim semachach an tarna ceile tá mithir fóríl. An son ag an Caisleán riach, an Lochlanta ag béic agus ag luaigh an sá. Tá áite barc an crocaigh ann an teachtain se chuing. Agus tá deis a gcónaí ag an dáhéamh ahrú eile déint an son ag Cill na Martra ag fágan na Páirce. Tá Ciarán ó Duine na stólam. Cíimiid gan second céá tachisteach. Cic amach ag Páirc ó Craobh. Go dtíon taobh so den Páirc. Ach chunáis leis an Caisleán riach, Niall Connaughton. Sleanna seachtú Rónan Curran. Bhfuil cúlanta. Beidir go bhfuil oscailtí an sá tá ceann ísle misneach. Oh, stop ag Páirc ó Craobh. Well, sin sábháil mar bhí sábháil riamh. Deisiúnta an son ag an Caisleán riach ar cúl. Ach Páirc ó Craobh nuair a hastig. Stop sin ceann son a dolisteach san angach seo chuin Cill na Martra. Taig ó Corcra tá spás ar a daobh hawl. Lúsanta, deisina, an ceann sa sleanaisteach bhfuil cúla ananta. An ceann sa na mitheisteach agus I methe. Tharn trasnána go deire. Anna chúlín ar fad. Agus denim semach gur bé an tonadí. Darren McLaughlin na fórin ceannsa anna scór nua ar bréis Seinnteoir amach ceann second. Is cuma é tá sé methe tharn trasnán. 3 chúlín atra, 2 le nád a 30. Cúlan is beidir hastóg ón Caisleán riach. Bhí seansúnta go chéanamh. Se Shane O'Deneen. Leis an ceannsá, bhí ag John Evans céirt bhí sé déanamh nuair thóg sé isteach é. Fáin sin na cúlín déine, an cúlíní déanacha agus ceann maithantá seo chun an brúar fadan is ón Caisleán riach. Ba bheag ná raibh cúla chorann ansaí tarnatá seansar ceann eile son. Ach anna chosant ar fad ag Cill na Martra. Agus iad a teachta amach arís, cíine ó far é. Darren clog bhfuil nómad go leide go Naomh fáca, bhí rá nómad am cútamh gorte sa chéad le. Darren go beag an méid chéann san tarna le. Náirde hain siad, deachtaí an sanna Cill na Martra sellbh cumad agus ag a deire, thnáis leis an Caisleán riach, lán tosí na fórna Adam McDermott a seachantá. A dul go duine, bhfuil duine dhéach sleanú isteach an cúla gáil Caisleán son, seoráilta. Agus beag kick séir eile an son, tá muid imtheisteach in san nóméid dearnach geall leis. Den tarna leathansá I Páirc Mhórdha, Páirc Laoise. 2 Cill na Martra, nád a 3 díag.
Atá ag an Caisleán riach agus tá cárta dubh denim se machchan is spánta. Stolan go Danny O'Connell. Tá sé sin imid an Páirc má se. Se Danny O'Connell i methe agus Cill Martra an tarna bhát Tráchtaire. Taobh le 4 díag well beg dúlán ortha tá seansan is ar Caoimhín ag Darren McDermott. Tá 5 ceann go dtí seo Tráchtaire aimsige. Agus nuair cearcamach strainer bithir leis a gceann ortha sa Joisiad an ceanta bogólam. Se an ceanta gan éon strain ag Darren McDermott. Sé Caoimhín ag a bhar chéine. Agus a ríist níl atransa ach gá Caoimhín dóide ag Cill Martra. Nád a 4 díag ag an Caisleán riach. Agus sin imheisteach an am cútramh gorta. Well, ní léon córa feice go fóil. Bhí go leor ahrann san tarna lá seo. An córa le nord ahrúile le bheith déanta is a Cill Martra páidir go Craobh. Tá bháil sé cúil cinnte. Cúpla nómad a hin an ceantan amach. Tá sé ag trid i gcóir Riabhach an kickséir a ríist. Tuch a bhábhar an Caisleán riach beg 5 nómad. 5 nómad dam cútramh gortansa agus tá Lochlann to Cill Martra le ceangalansa. Híleidir nach raibh kickséir an tá sé tóg ag an Caisleán riach go haing a ríist. Brúta chun tosacha có. Tá sé ag leor cúil denim semach. Tá amachá tá 4 nómad agus 5 second fáca có. Tá buntáist ihreacha tá an fel he sláánú fud fad na Páirc an sa I bord líise tá seilbh an Caisleán riach. Deisintá ilín céir go maith ag an onadí agus bhile go deire tá si chun seilbh chamád. Thnáise an deir go dtí hítan. Eddie Cretan go dtíon Coolbára. David Farrell tá 4 nómad fóstal dul. Tamil fada se sin agus an bhearnas contortaí atra ceann contortach tácht agus ó den chúla deisintá ag stop ar lína níl an contort dananta fós. Imimheánach le haid kick 5 féidir agus 10 mátá drama ag tastáilúid. Bíonn sa bord líise in níis tá réiteoir dul isteach. Níis an bhaíoch cicéire go bheith ansá sin níon ceist. No tá sé chuna kick 10 a bhronna. Se tá an kick 10 bronta agus well, tá sé chuna éágan fé David Farrell. Níl sé sásta leis an bell sin cai gur Peile ó Cill Martra bhí ann. Nuail kick amach atá gceist. Kick séir amach, se kick séir amach atá gceist. An tá san le Cill Martra. Agus tá Bertile a tacht seach ar hÉireann Cill Martra an Naomh bhel sin na hastín inis. Agus tá bearna de rá chúlaí nachtra dóide ag Cill Martra nád a 4 díag ag an Caisleán riach in cluiche den chéad scohansa ag tús Míchéal. Cluiche bra oscailte Peile a fágan na Páirc an Santa Míchéal ó deasúna tá achuid déanta. Agus na haramá sé déanta go déanach an son beg an kickséir a bhábhar Cill Martra tá rá nómad agus 3 second na mar sin dam cútramh gorta caite beg cuinig 5 nómad ar fáileach beg cúpla second le chuir leis sin bególam. Tá beag nach nómad caitan son agus gan éon bhogan na Peile. Sin rud a hasí nó Cill Martra an fel Idirmheánach chamád ach Idir dó gan seilbh a thart Is an kickséir le bheith tóca ach an réiteoir ag iarraigh a bheith cinntethe. Darnó nach bhfuil 2 déag ag an nó 2 déag nó 4 déag mar atá Cill Martra darnó na himhreacha ceart ag an dáhéamh tá beagán chun spód céadtá le bheithisteigh agus gan a bheithisteigh ach ag a deire. An réiteoir sásta bhfuil go héanaí i gceart agus an kickséir sin ag a deire lán níort a chorp choristeach ann ag Cill Martra I bro sé amach do bheith teach an tosagan san tá deanú ní bhaid sé siúd seilbh a thnáise ag an Caisleán riach. Gatainna in san seastáin ar na cosa hail agus an glúisteach seo Roscommon I teachtasteach cúil bhuaach sé an cléthe dó bheith an lán tosaí McDermott. Go haing ó Cill Martra geall leis ag titim siar ag cosint seilbh an son ag Jack Keane. Tá amachá tá nómad agus 5 second nó ar sin fóstal dul agus bheith cúpla second le chuir leis.
Drama ag dearna himrahan bhearnas contortí atransa I Bort Líse seachung an Caisleán riach tá cúlúha tá an countsa smachta sigan bhfuil seansansa cúl na himrathirí dul isteach agus ag deire mar I chiafach lethe rugby tá clippert agus tá cailís feiceag an réiteoir an countsa I bhábhar Cill na Martra deir an clog úlamid sa Naomh Idirmheánach. Cill na Martra teachtamach leis a gceansa. HÉireann an down an countsa cailte. Drama bhfuil seans déanach Idirmheánach ag an Caisleán riach tá siad fáil go héon seans agus tá cailísean san hÉireann atá trucha second fáca. Ní raibh le déanamh Cill na Martraach sellmh cumáda cleannig ar chúis éigent agus ar chuma éigent amachchas a gcuid lábha agus an réiteoir inis ag leabhla den éigent duine ag leabhar cóir le céimhéad am atá fáca bhfuil dermachlogsa go bhfuil 5 second fáca beag am le cóir leis bególam. Nes sin cheist ag chur hÉireann seasnáil agus an bhearnas lua chur atra nó chur isteach sa chearn agus an go gcuir siad hÉireann seasnáil agus iireacht eile leir an count na meisteach ag McDermott agus McDermott ar deire hÉireann seasnáil. Nis níl astransa I Páirc Mhórdha ach éon chúlín fánach fánar amháin dóide ag Cill na Martra nád a 5 diag ag an Caisleán riach Naomh Caoimhín ó Roscommon ach tá taumistig tá 5 nómad agus 5 second dam cútah gorta sellmhanis an rud is táchtaí targ an réiteoir immert amháin eile sellmh tá sé ar náisiigh an Caisleán riach seans ar chluthe cóscóir an sobéidir beag an breise maithamid an cúlbar a fearr amachtaí McDermott ní féidir de thuúla bhaint an chluthe sa I Bort Líse sellmh ar gcónaí ag an Caisleán riach. McDermott tá an town cotton sa agus isteach sa lára hain siad targ an réiteoir deis go dtí go beag an immert sa imethe ón immert an lán cúlaí Jack Keane a teach an tosaigh sellmh an rud is táchtaí duine aimsiú an áit chun scóirí aimsiú níl fearr níos fearr ná Darren McDermott an count off ag casa agus ag casa ar thaobh na lábha clé agus an tríú ceann na mithir stréimhí deis ar cúlín an cóscóir an son ag Darren McDermott agus dhéintse go héon rud a gceartan sa go dtí seo tránóna tá sé nómad agus cúpla second dam cútah gorta tá an réiteoir os na Saoirséalaigh Brendan Cawley ag fearr a úrdar ó Craobh ó Cill na Martra leis an gig amach agus an adóg dhearrig sétan sa I Páirc Mhórdha Laois Shire Port Líse tá go ó dénta ag Cill na Martra cad é mar chluthe cad é mar chríoch beag fearr Cill na Martra ag dul go dtí Páirc an Craobh ag an tacht an seo chuaing aistir a hasnig amach in san clochtmh I gcuine ada I Míchéal se chaite cóscóir le Caisleán bua ar na Píorsaigh bua ag lethe cheannis Corcaí I gcuine Íomhléire I gcuine Caisleán bhaile béire in san clethe leithcheannis gorathe bheann trí an son ag lethe cheannis Corcaí é sin tucaló agus an sondí Craobh na mún Míchéal an clár Ballan bhfuil an Caisleán na maine as Ciarí mongrat Naomh Pól agus an so le solas na gréine I dul féin seastáin I Páirc Mhórdha Port Líse le héon chúlín amháin atra gá chúlúchfar ag Maicí ó Dasún agus ag Dan ó Danín beag fearr Cill na Martra fearr na Gaeltachta agus fearr bhúscrí Iomlán ó Cill na Martra I Páirc an Craobh an tacht an seo chuaing anna chaimhlann an scóir dearnach an sa Cill na Martra dó a de nád a 5 ag an Caisleán riach Naomh Caoimhín. Scuile leis agus ag deire bhfuil níl an contour glanta go fóil sellmh ag Cill na Martra trasna cúlantá agus hÉireann seasnáin ag Maicí ó Danín an chéad ag bogad go mar tá spás sig an son ag Daniel ó Danín ag fécintear na rána ag deire tair sé fé iireacht a héin an count son seolta isteach agus hÉireann seasnáin na Martra ag titim siar an count an meisteach Brúin is Cill na Martra smachta go háling ag Adam McDermott Cassan agus iireacht chur isteach ag McDermott agus ceantar sleamhna seachtaí Anton Ó Cúna spás las mohon ag Cill na Martra deis leis ag tóg an count son a meisteach agus in seoigh an luaigh Darren McDermott é héin count contart agus stigan son gachta ag fearra Brúin sa bhí deisiantar cúl agus ag Darren son níl a Darren réiteoir agus ag deire scuilann sé leis tá sean son ag Darren McDermott in orda héin sé agus hÉireann seasnáin ag gá nómad an cútah gorta fáca ó Ghuile an captéin seach ó fada le Damien O'Hurdle seans ag O'Hurdle an count son a meisteach agus mainter ag Keenan cad dhéana sé siúd
Gulé Alanúnt Keenan leis gitóg leis an éireacht Sar Coolín an sonnig Dí ó Gulé boutar bháin eile Dín lán Coolí Taigo Corkra Taga chun tosig leis an dasóg ó Corkra Díreach leistig den chuile Glúiseach má Dan O'Danín an pasúg siútá dasúna leistig Más féidir an pasa hardisteach liú dasúna chans an Sarcún agus tá Cúleg Míchéal ó dasúna Acho dasún an lán tosí Craig nugus deisirí sé Cill Martra Cúleile Captain fhéiceáil agus Cúleile an sonnig Ige Darren McDermott seansantá agus Gcónaí ag McDermott an countán na mithe steach agus ige dara Haran Trasnán Riabhach Cool, well, bhí chuna críochar fád, tá si teachtasteach tá deisian san ar Coolín an countá sleanna isteach agus Haran Trasnán Cork í bhóra Laois Hire na súil ar fad an glé Shane Keenan for se anna Coolín rih le haim an countá de hiúis na broige tá Danny O'Connell crumman se piochan amachchas ó dtí Damien O'Hurdle Meid Damien agus Crinnes ag Damien O'Hurdle bhfuil coolanta beidir go bhfuil oscailtí an Tá Caoimhín le Míchéal stop ag Páirc ó Craobh well sin sa